Быстах кэмҥэ Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов Чурапчы общественноһын уонна олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрүстэ. Мунньахха республика правительствотыттан уонна бары министиэстибэлэртэн туһааннаах салайааччылар, бэрэстэбиитэллэр кытыннылар. Көрсүһүү хайдах быһыылаахта барбытын Анна Захарова кэпсиир. Республика президенин дуоһунаһын быстах болдьоххо толорооччу Егор Борисов салайар рабочай бөлөҕө бастаан улуус дьаһалтатын салайааччыларын общественноһы кытта көрүстэ. Улууска ыытыллар үлэ-хамнас бары хайысхаларыгар улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар туох өрүттээх үлэ ыытыллыбытын, салгыы туох үлэлэр былааннаналларын туһунан киэҥ хабааннаах кэпсэтиини тэрийдэ. Онуоха сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатын, тутуу, доруобуйа харыстабылын боппуруостарыгар, ону тэҥэ 2015 сылга кэлиэхтээх гаас ситимин тардыы, Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын итиэннэ суолу-ииһи оҥоруу хайысхаларыгар үгүс ыйытыы киирдэ. Егор Борисов Чурапчы улууһа сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуус буоларынан, республикаҕа бу салааны салҕыы сайыннарыыга үлэ саҥа ньымаларын тобуларга, үрдүк таһымҥа таһаарарга санаатын чорботон бэлиэтээтэ. Производствоны өрө тутан уонна үлэ-хамнас тула түмсэн, биһи үлэни-хамнаһы тэрийдэхпитинэ, бу тутуулар уонна сайдыылар барыахтара диэн этэр. Онон биһи дьэ Билигин даҕаны ити производство өттүбүтүгэр улаханнык болҕомто ууруохпутун наада. Биһи олохтоохтук үөрэ иһиттибит. Бу Чурапчы киинигэр балыыһабыт иккис уочарата тутуллуута саҕаланан эрэн иһиттибит. Уонна то самый ыалдьар боппуруоспутунан газ кэлиитэ буолар. 2015 сылга уже биһиги бэлэмнэниэхпитин наада эбит. Салгыы республика президенин дуоһунаһын быстах болдьоххо толорооччу Егор Борисов рабочай бөлөҕө Таатта улууһугар айаннаата. Анна Захарова, Эдуард Макаров, Евгений Калачев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.